Para iti damag siyensya iti programa GMP Good Morning Philippines, nakarami ti researchers iti flower-shaped particles nga epektibo iti panangipatulod ti agas iti target areas iti bagi akas iti tumor wenno black blood vessels. Dagitoy a particles ket target iti talo ay criteria ang napateg para iti target drug delivery. Umuna ket ti high drug absorption capacity. Ti flower-shaped particles ket adda dakkel a surface area na amang palubos ang mga absorber iti significant amount iti therapeutical active substances. Ti species iti nagbaitan iti petals na ngagakem iti tiny pores makaigem iti dakkel a bilang iti medisina. May kadwa iti guidance iti bloodstream. Mabalin ang makontrol ti particles ken matarabayan na babaen iti bloodstream babaen iti simple a technique kas ultrasound. Ti petals ti flower particles ket scatter sound waves. Amang palubos ang mapan iti specific location iti bagi. Sumaruno ket iti tracking ket imaging. Nadaras ang matrack iti particles iti bagi babaen iti non-invasive imaging techniques. Ti petals ket mabalin nga ag-scatter iti sound waves para iti ultrasound imaging wenno magbalkot iti molecules nga ag-absorb iti ranyag. Ang makita iti auto-acoustic imaging ken advantages iti flower-shaped particles. Surface area mangipaay iti intricate flower-like structure, ti vast structure area ang mainaay iti size na amang palubos iti high drug loading capacity. Ti disenyo ket mangi-maximize iti bilang ti agas amang deliver iti target area. Acoustic guidance. Ti flower particles solid ken possible ang epektibo babaen iti larger amounts ti agas. Daytakit napateg ta posible iti panag-deliver ti potent wenno larger molecule therapies. Versatile imaging. Ti shape ti particles ket mangpalubos amang track iti ultrasound ken auto-acoustic imaging. Research ken future applications. In vitro ken in vivo testing. Iti initial test iti mice ken mangipakita iti promising result ta balay dagiti researcher ang nang-inject iti flower particles iti bloodstream ken nagaramat iti focus ultrasound tapno mabayabayan ida iti predetermined location. Tinasaw nga abilidad nga mangkontrol ket mangtrack iti particles iti husto nga oras ket maysa nga critical step para iti target drug delivery. Materials. Ti flower particles ket nagbalin ang maaramid babayan iti agduduma nga materyales pakiramanan ti zinc oxide, polyimide, ken may sa composite material ang naglaon iti nickel ken organic compounds. Ti material ang naaramat ket depende iti klase ti agas ang mangipatulod wenno imaging technique akayat dagiti managsukisok. Ti flexibility iti material design ket mamagbalin ti particles nga mga adaptar iti wide range iti medical treatments. Tinangro na agagem iti panagsukisok ket agaramat iti particles iti sabong tapno makaagas iti sakit akas iti cancer ken cardiovascular diseases. Dilitan ti damag siyensya iti programa GMP Good Morning Philippines. Siak ni Bombo Jonathan Cabildo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo, Good Morning Philippines.